Wel, mae'n Basg unwaith eto, yr wyl bwysicaf yn y calendr Gristnogol. Ein bod ni'n tueddu o roi fwy o sylw i'r Nadolig, ond y Pasg mewn gwirionedd yw ei chafbwynt y calendr Gristnogol. Ac wrth gwrs ar ben wythnos y Pasg, ni'n cofio am y prynhawn Gwener tywyll hwnnw pan croesoeliwyd yr arglwydd Iesu, ond ni hefyd yn gwybod erbyn hyn nad y groes oedd y gair olaf ond y bedd gwag, nad tywyllwch ond goleuni, a nad casineb ond cariad. Mae gen i groes arbennig iawn gytren fy stydi. Yr unig groes sydd gen i yn y tŷ, croes sydd wedi cael ei gwneud allan o hen bren, oedd yn perthyn i'r hen organ, oedd yn y capel lle ges i'n magu, capel Hebron Clydach. Nawr, nôl yn 60au'r ganrif ddiwetha, fe fuodd yna dan mowr yn Hebron Clydach, fe losgwyd yr organ a'r set fowr a'r pulpit, a wy'n cofio ma'n gi yn sôn amdani hi ac eraill o'i chyfoedion hi yn mynd lawr ac yn sefyll tu fas y capel ac yn torri calonnau bod y lle ar dan. Ond y beth fe adnewyddwyd y capel, fe rhoddwyd organ newydd o Gaerdydd, fe rhoddwyd pulpit newydd o Gapel y Gat yng Nghwmbwrlan Abertawe. Ond, ychydig mlynedd nôl, fe ddeithbwyd o hyd i ychydig bren oedd ar ôl o'r organ wreiddiol. Ac o'n i'n ffodus iawn oherwydd mi roedd na wr yr enw Ellis Richards, mi roedd e'n dad yng nghyfraith i'r parchedi Gito Pris ap Gwynfor, oedd yn weinidog yn Hebron Clydach dechrau'r 90au. Fe greodd Mr Richards ambell i groes mas o'r hen bren o'r hen organ yn Hebron, ac fe gyflwynodd e'r groes honno i fi, croes bren o hen organ Hebron. A mae di eistedd ar y silff yn ystudi beth ers hynny. Ychydig siliau nôl, mi roedd hi'n sil y mame, neu'n sil y fam. Mae sil y fam, wrth gwrs, yn cwympo ar yr ail sil yn Hymor y Grawys. Ac yng Nghapel y Priordy, fe gynhalio ni oedfa arbennig i nodi sil y fam, gyda rhai o famer eglwys a'i plant yn cymryd rhan. Pwy oedd yn cymryd rhan yn ei plith nhw oedd Heledd, merch Gito Pris ap Gwynfor, a'i mab Meredydd. Ac fel rhan o'r oedfa, fe gyflwynodd Meredydd y croes bren Hebron, yn arwydd neu'n symbol bod yr eglwys Gristnogol fel mam i ni gyd, a ninnau'n cael ein magu yn sŵn yr efengil. Meddyliwch, Meredydd yn cyflwyno'r groes a greuwyd gan ei hen ddad cu. A mae hynny fi yn neges bwysig iawn bod y groes yn goroesi, wedi goroesi cenedlaethau o bobl, a bod y groes hefyd yn pontio cenedlaethau. Yn ddiddorol iawn, doedd y Cristnogion cyntaf am ganrifoedd lawer ddim yn arddel y groes fel y symbol Cristnogol. Ond wedi cystenyn, wrth gwrs, cael drodigaeth i'r ffydd Gristnogol. Fe nath e'n siŵr bod y groes fel symbol i Gristnogaeth, ac mae'r groes wedi bod yn symbol byth ers hynny. Mae'n groes sydd yn goroesi, mae'n groes sydd yn pontio'r cenedlaethau, ac yn groes sydd yr un mor arwydd o cael i ni heddi ac y fuodd i eriod. Croes Crist y Crist buddigoliaethus, wrth gwrs, a'r Crist byw.